Амма улууһа Шишигин Егор Антонович аатынан Сатаҕай орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Сайаана Охлопкова, ийэтэ Ньургустаана Михайловна Охлопкова, Тимофей Сметанин «Хааннаах хара баттах». Бу тугуй? Сүрэх кыланна, хааннаах хара баттах, эдэр сылдьан күлбүт-үөрбүт иэдэстэрэ, уостара тымныйаннар, хаһан эрэ күлүм-мичик көрбүт хара төлөн харахтара сабылланнар. Еврей аҕаттан төрөөбүт буруйугар сидьиҥ өстөөх илиитигэр түбэһэн, сэймэктэммит эдэр эбит. Доҕоруум, ыраах доҕоруум, долгуйар суһуохтуун хаалбыта. Оо, үкчүтүөн бу хара баттах, онтон сүрэҕим ытаата. Хааннаах сэрии холоруктуур халбас хара атын миинэн илбистээх ньиргээр атаакаҕа мин киирэн истим. Хааннаах хара баттах хамсыыр, хатыылаах хара баттах хамсыыр, мэндээркэй хара харахтар миигин супту анаараллар. Ол сабыллыбыт уостар аһылланнар, «Өһүөннээ!» диэн ыҥыраллар.